Орто Халыма улууһун Березовская бааһынай хаһаайыстыбатыгар Өймөкөөнтөн түөрт массыынанан 192 төбө табаны аҕаллылар. Салгыы биһиги корреспондеммыт Александра Хабучарова кэпсиир. Нэдиэлэ устата айаннаан Өймөкөөнтөн 192 таба Орто Халыма сиригэр кэллэ. Сылаалаах уһун айан, суол-иис мөлтөх буолан, табалар 1700 километры кыл мүччү тулуйдулар. Биир бастамыт адьынан хаалла, бохтуоккабыт адьынан хаалла, но аспыт үөлбүт онно ити табабыт аһа үөлэ онно хаалан хаалла. Бу кэлин иһэммит ити аара сылгыһыттартан иҥин от көрдөһөн хааруу туох биэрэммит войнан иһэбит. Табаларбыт олус мөлтөөтүлэр. Доболортон тулуйуохтара хасыҥҥа диэри. Орто Халыма оройуонугар икки хаһаайыстыба таба иитиитинэн дьарыктанар. Ол курдук төрүт дьарыктарын илдьэ сылдьар соҕотох Эбээн национальнай бөһүөлэгэр Березовкаҕа быйылгы дьылга 1600 таба кыстаан турар. Түүрбэ биир хас табаны көрө сылдьыбыппыт. Онтон эмиэ уу кэллэҕинэ ол табаларбытыгар эмиэ ыарахаттары көрсөммүтчэ билигин уопсайа хаалбыта уһайта таба баар. Ол табаларбытыгар билигин хаан уларытыытыгар диэммит биир бууру бу Өймөкөөнтөн кэлэр табалартан ылаары сылдьабыт. Ардай аһыылаах оройуоҥҥа таба иитиитигэр улахан ыарахаттары үөскэтэр. Ол курдук быйыл эмиэ адьырҕа кыыл 305 табаны тарта, бөрөнү сойуолаһыы салҕанар. Уопсайа 11 уонтан тахса бөрө сылдьар онно. Онуттан табылыннаҕына бу Госкомарктикаттан даҕаны бу бүттөлү чааһын көрөннөр бу бу бөрө сойуолаһыытыгар көмөлөһөллөрүгэр көмөлөһөллөрө наада. Бу бэйэлэрин көрүүчэйдэринэн уонна бурааннан сылсан өлөрөллөрүгэр элбэх. Массыыналар аа-дьуо салгыы Березовкаҕа айаннаатылар. Онтон Үчүгэй уонна Геркун ыстаадаттан кэлбит табалар биир ый устата карантиҥҥа туруохтара. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.